Looss mer nach e Pättchen drénken op der schéiner Musel. Jo, mee fir iwwerhaapt kënnen e gudde Pättchen ze drénken, muss deen mol fir d'éischt produzéiert ginn. An dofir brauch een virop déi néideg Drauwen. A fir déi Drauwen hei all hei ze liesen, Dat ass natierlech eng Heedenaarbecht. Ech tendéieren dofir éischter fir déi direkt Weeër. An déi direkt Weeër, dat heescht fir mech, dass d'Glas direkt gefëllt ass. An domadder begréissen ech Iech ganz häerzlech am csv Live en direct hei aus der Wäilies, wou ganz äerdeg laanscht déi ganz Musel geschafft gëtt an do matzendran eng Deputéiert aus dem Osten. Prost! Mir hunn dis Jahr e bëssen en aner Wieder gehat de Summer iwwer, wat natierlech d'Drauwen an d'Drauwelies mat beaflosst. Mir hunn awer extrem héich Öchsele. Vum Behang hier ass dat natierlech och e bëssi aneschters wéi déi aner Jaren. Dofir ass och eng manuell Lies ganz wichteg bäi Qualitéitsweiner an iwwerhaapt op der Lëtzebuerger Musel muss mer Wäert op Qualitéit leeën. A wann natierlech d'Drauwen esou gutt Qualitéit hunn an och anständeg ausgelies sinn, da gëtt et natierlech och selbstverständlech ganz goude Wäin. Wa mer elo gelies hunn, da féiere mer all d'Drauwen an d'Kellerei heem. Do ginn se dann an d'Press gemaach, dat heescht do kënnt dann de Jus eraus an da fänkt en u mat gären, gären an de Fässer a bis dann de Gärprozess ofgeschloss ass, 3, 4, och alt mol méi Wochen. Mir loosse se lues gären, ass och e Gage vu Qualitéit. An dann kënnt natierlech iwwert dem Gärprozess de Fiederwäiss eraus, wat natierlech e ganz wichtege Moment och ass. An No der Gärung, jee, gëtt dann, gëtt dann de Wäin roue gelooss, gëtt iergendwéini eng Kéier filtréiert an dann huet en Zäit fir age, agezaapt ze ginn, fir dat en dann an der Fläsch ass a fierdeg fir ze drénke sinn. Dat ass awer iergendwéini vill méi spéit am nächste Jar eréischt. Wann der elo hei am Bann ronderëmmer gekuckt hutt, gesitt der guer net méi esou vill Trakteren a Gefierer am gesamte Bann stoen, wéi dat nach virun guer net esou vill Jahre war. D'Betriber gi méi grouss, musse méi grouss ginn, fir iwwerhaapt nach kënnen ze iwwerliewen. Mir sinn ee vun deene méi kleene Betriber vun der Musel. Wat ass eise Stellewäert? Mä firwat soen ech, dat mer der esou vill manner hu? Wat mer der manner hunn, wat de Risiko, dat de Stellewäert net méi esou bekannt ass, natierlech do ass. Wat manner Leit wësse wat et ass, wourëmmer et geet, wat et méi schwiereg ass. Der Landwirtschaft bléit dat selwecht, dat ass nach aneschters bei der Landwirtschaft. De Stellewäert vum Lëtzebuerger Wäibau ass natierlech och wesentlech, fir dat herno dat gutt Produkt ënnert d'Leit kënnt, well dorëmmer geet et jo. Et ass schéin fir d'Natur ze ënnerhalen, dat maache mer ganz gär, si mer ganz frou domat, mee et muss natierlech och herno dat gedronk ginn. Dofir, de Stellewäert ass e wichtegen an et däerf och net vergiess ginn, dat ohni Wäibau an och ohni Landwirtschaft all déi Landschaften, déi mer hunn, guer net do wären, alles dat net ënnerhale giff ginn. Bësch ass super a schéin a flott, mee mir brauchen och oppe Landschaften, well och dat ass e wichtegen Deel fir d'Flora an d'Fauna. Dat ass alles en Zesummegoen. Wann d'Landwirtschaft an de Wäibau keen anstännege Stellewäert méi hunn, verschwënnt dat och alles an dann hu mer ganz, ganz vill verluer. Wéi 2004 d'Octavie Modert an d'Regierung koum, ass e gewëssen Françoise Hetto an d'Chamber nogeréckelt, an dat direkt bei hirer éischter Participatioun bei nationale Walen. Duerno gouf d'Françoise Hetto nach dräimol erëmgewielt, 2009, 2013 an 2018, war tëschenduerch esouguer eng Kéier Ministesch, huet allerdéngs elo decidéiert, Enn des Joers all hir politesch Mandater nidderzeleeën. Wann een dann aus der Oppositioun eraus an eng an eng Majoritéit kënnt an kann ee selwer decidéieren an a selwer bestëmmen, wéi et weidergeet an denger Gemeng, dat ass scho richteg flott. An do hat ech Blutt geleckt an do wollt ech dann am Fong geholl och mech weider engagéieren. Also wat ech elo mathuele vun deene leschte Joren Oppositioun, muss ech soen, huet dat mech eigentlech net richteg frou gemat, wëll mer vill schaffen, also d'Kollegen alleguer bei eis an der Fraktioun, an et gëtt ganz wéineg iwwerholl vun der Majoritéit, respektiv et gëtt awer och ganz wéineg vun de Medien opgegraff, soudass d'Leit dobaussen am Fong geholl net matkréien, wat mer richteg maachen. An ech muss soen, déi lescht Joren, déi waren dach awer, wann s de, wann all Wort 31, 29 ausgeet, muss ech dach awer soen, dat ass awer elo net elo, dat erfëllt een elo net an deem Sënn. Eng gemengen an nationalpolitesch Karriär wéi aus dem Billerbuch, wou d'Françoise Hetto am Osten nach ëmmer an der Beléiftheetsskala ganz uewe steet. Well souwuel 2013 grad ewéi och 2018 war si bei den nationale Walen am Osten déi onëmstridden Nummer eent am schwaarze Stall. Déi fréier Ministesch léisst dann elo souwuel national wéi och gemengepolitesch ee méi Jonke bei den Trach. Net well si an deenen leschten 22 Joer an der Politik ze vill Plommen hänke gelooss huet, ma well si en neit Kapitel opschloe wëll. Ech halen och net op, wëll ech d'Flemm hunn. Ech halen einfach op, wëll ech nach Loscht hunn. Ech hunn elo 61 Joer, ech hunn am Fong geholl Loscht, fir eppes aneschters ze maachen. An ech wëll am Fong geholl erëm gären eppes maachen, wat mer nach ëmmer immens wichteg war, an dat sinn d'Kanner. Dat heescht, esou vill kann ech an deem, an deem Zesummenhang soen, dass ech a Richtung mat Kanner schaffen eppes als Projet am Kapp hunn. D'Françoise Hetto ass vu Beruff hier Educatrice graduée, huet hir Popularitéit awer zum Deel rtl ze verdanken. 12 Joer laang war si fräiberufflech Animatrice, souwuel um Radio wéi och op der Tëlee, an ass mat hirer Kachemissioun zur Mammche vun der Natioun avancéiert. Also op jiddefalls e flotte Plat och fir nozekachen. Mir wënschen vill Spaass dobäi an virun allem e gudden Appetit. Si kacht nach ëmmer gär, heiansdo och mat Hunneg, deen d'Mamm vun zwee Bouwe selwer produzéiert. A grad wéi an der Politik brauchs de och an der Beienziichterei en décke Pelz, well a béide Fäll gëtt vun alle Säiten anstänneg gepickt. Wou waars du da lo hin? Wéi een ausgesäit, Schweini. D'Françoise Hetto ass an hire politeschen Aktivitéiten authentesch bliwwen, huet ni de Leit Hunneg ronderëm de Mond geschmiert, ma ass op d'Leit duergaangen. Also ech fannen dat Schéinst un der Politik, wann ech elo zréckkucken op all déi Joren, dat ass, dass de immens vill Leit kanns hëllefen. Heiansdo geet et schonn duer, dass de hinnen nolauschters, dass de se op déi richteg Adress weiderlees. Mee du kanns wierklech ville Leit hëllefen, du kanns dech fir villes asetzen, och iwwer gesetzlech Moyenen, wéi deemools hu mer verschidde Gesetzer gemaach, och an der Égalité des chances an esou weider, Violence domestique, ech mengen en Thema, wat mer nach ëmmer uewe läit. Du kanns ganz vill hëllefen an der Politik. Dat ass och, mengen ech, dat, wat ee vläicht dobaussen net ëmmer esou gesäit. Allez, apport Charly, apport Charly, apport. Fein, merci. Dräi Hinger, siwe Beiestäck an den Charly, e 5 Méint ale Golden Retriever, deen senger Meeschtesch aus der Hand frësst. An dann als Belounung e Leckerli, wann s de op d'Wuert follegs. Sou einfach geet dat wuel net, wann s de um politeschen Hiewel sëtz. An awer. Wat immens flott war, dat war de Fait, Minister ze sinn, dat war de Fait, Buergermeeschter ze sinn, well s de wierklech do konns decidéieren. Du hues gesot, mir maachen dat elo. Wann ech elo kucken, Minister, also ech mengen Tourismus, bis dohin huet eigentlech ni een vum Tourismus hei zu Lëtzebuerg geschwat. An ech hat eng ganz gutt Equipe am Ministère, déi richteg wollten. An ech mengen, mir hunn deemools ugefaangen, Lëtzebuerg richteg ze pushen. An da, wéi gesot, Buergermeeschter ass och, Buergermeeschter ass immens flott. Du fills dech natierlech immens responsabel. Du bass d'Mamm oder de Papp vun der Gemeng. Ass immens erfëllend, hunn ech ganz, ganz flott fonnt. Also déi Posten effektiv, muss ech soen, wou s de wierklech ganz uewe bass, dat sinn déi allerschéinsten. D'Françoise Hetto setzt mat hirer politescher Demissioun en Zeechen. Zwee Joer virum duebele Walrendez-vous zitt si sech aus dem politesche Liewen zréck, fir an hirer Partei fir e bësse Renouveau ze suergen. Am Januar 2022 dann fänkt deen neien Deputéierte mat senger Aarbecht um Krautmaart un. An och wann hien net direkt eppes mat Wäibau ze dinn huet, war hien dach awer schliisslech Buergermeeschter vun der Riesling-Gemeng. Riesling-Gemeng, dat heescht Wuermer. Wäibau wäert awer wuel dann och an Zukunft fir hien en Thema ginn, well hei op der Musel kënnt kee laanscht e gudde Pättchen. De Wäibau, d'Wéngerte si sonner Zweifel déi grouss Attraktivitéit op der Musel. De Produit aus dem Wäibau natierlech och an natierlech d'Leit vun der Musel, déi si frëndlech, convivial. Mir sinn, mir feiere gär zesumme Fester. Mir hunn nach e bëssen en e bësse méi rurale Charakter hei an eisen Dierfer an trotzdeem kënne mer de Leit, wou hei wunne kommen, flott Servicer ubidden a virun allem eng gutt Stëmmung a se sinn alleguer séier wëllkomm. Fir den Tourismus ass de Wäibau natierlech e immensen Unzéiungsfacteur. Ech menge wann wéi leschte Weekend déi Riesling Open hei zu Wuermer war oder de Weekend virdrun d'Maacher Wäifest, dat zitt Leit un vun heiheem awer och aus dem Ausland. Dat ass eng immens gutt Reklamm, souwuel fir eis gutt Wäiner wéi awer och fir eis ganz Regioun. An ech mengen, wann d'Leit heihinner kommen, da kënne se och iergendwann vläicht e bësse méi laang bleiwen, da schlofe se hei. Ech mengen, mir musse vläicht nach den d'Hotellerie am Osten e bëssen ausbauen. Awer ech mengen, dat ass ee vun den Haaptthemen hei op der Musel, oder dat Haaptthema hei op der Musel, de Wäibau, an do ronderëm kënne mer ganz vill maachen. Bon, Wormer ass d'Rieslingsgemeen, vun dohier natierlech Riesling am léifsten, mee et gi ganz vill goud Wäiner op der Musel. Vun dohier soll een se alleguer probéieren an dee beschte Wäin ass ëmmer deen, deen eem schmaacht. Et si forcément déi Themen, an deenen ech mech elo emol gutt auskennen. Santé hat d'Françoise och, vun dohier ginn ech dervun aus, datt ech dat ka mat eriwwer huelen. Bei den anere Punkten, wou d'Françoise hat, Tourismus, Mëttelstand, och Educatioun, Famille, giff mech och freeën. Dat sinn Themen, wou ech, wou ech mech auskennen. Ech mengen, ech hunn, ech hunn zwéi Kanner, déi an d'Schoul ginn. Ech sinn do e bëssen an den Themen dran. Dat giff mech schonn och interesséieren, déi, déi mat ze behandelen a mech do fir, fir déi Themen anzesetzen. Ech hunn haut d'Schwäert mat op Leeschtung bruecht. Ech wëll och e bëssen dobaussen dofir plädéieren. Ech mengen och, wa mer wëlle jonk Leit an der Politik hunn, Leit wou Famill hunn, da soll een och net verlaangen, datt se ëmmer iwwerall sinn, mee dann och emol eng Kéier, och emol eng Kéier kann Zäit fir seng Famill hunn. Ech mengen, dat gehéiert och derzou. Drauwelies bedeit, datt mëttlerweil och den Hierscht ukomm ass. An iwwerdeems déi eng Drauwe liesen, liesen déi aner an de Bicher, well et ass jo nach net esou laang hier, datt d'Schoul ugefaangen huet. An am Virfeld vun dëser Schoulrentrée huet den Educatiounsminister Claude Meisch eng Partie Annoncë gemaach, déi net unbedéngt nom Goût vun der csv sinn. Mer begréissen et, kënnt leider Gottes bëssen ze spéit, mee besser spéit wéi ni. Wat mech natierlech ewer elo nach méi stéiert, dat ass, datt de Minister Meisch jo annoncéiert, se géif elo mol e Konzept ausschaffen an dann kënnt dat Ganzt eréischt am Wahljoer. Also, wéi gesot, d'Bildungsschéier muss elo zesummegoen an do ass keng Zäit ze verléieren, do soll nit geträntelt ginn, dat soll direkt agefouert ginn. Ass nit ausgeräift, et ass bësse Schaumschléierei. Zweetens, dat ass natierlech herno eng Verschéinerung vum Jugendchômage. An drëttens, wann de Minister schonn enker Schoul gehal hätt, da wéisst en, datt datt et och Kanner a Jugendlecher ginn, déi einfach gäre wëlle raus aus der Schoul an da wëlle schaffe goen. A fir déi ze zwéngen, fir an der Schoulbänk ze sëtzen, dat bréngt definitiv näischt. Mee wéi gesot, et ass nach nach kee Konzept do. Ech hoffen, datt elo nit erëm eng parallel Schoulwelt hei opbaut, mee ech waarden da mol op d'Konzept. De Minister baut elo einfach iwwerall, geschwënn an all Lycée, eng europäesch Filière op. An a mengen Aen mécht en dat ganz einfach, fir, fir, well en kee Courage hott, déi noutwendeg Reformen, déi et an der öffentlecher Schoul ginn, fir déi unzepaken. Mer hunn e Problem mam Sproochenunterricht, mä da brauche mer eng Reform do. Mer brauchen iwwerhaapt eng Reform allgemeng, fir deene Jugendlechen déi Kompetenze vun der Zukunft bäizebréngen, déi se definitiv brauchen, an dat sinn anerer wéi dunn, wéi mär an d'Schoul gaang sinn. Mee wéi gesot, deenen Diskussiounen, well do brauch een Diskussiounen, dat kascht Energie, deem geet en aus dem Wee an hee baut einfach elo eng parallel Schoulwelt zu der ëffentlecher Schoul op. Dat kann et a mengen Aen nit sënn, well heen hillegt domatter eisen ëffentleche Schoulsystem aus. An als csv sti mer fir eng staark ëffentlech Schoul. Ech mengen, de Minister seet einfach, ech maachen dat, wat ech decidéiert hunn. Hien huet, hie war och do, wéi d'Petitioun u sech diskutéiert ginn ass, mee en huet gesot, meng Decisioun ass geholl. Dat ka jo nit sënn. Mer brauchen eng Reform an eng Revaloriséierung vun all deene Beruffer am Kranken an am Fleegesecteur. An da muss ee jo awer op déi Leit lauschteren, wann een eng Reform mécht. Et gi jo verschidden Akten. Ech mengen, déi Akte muss ee kucken, wat muss gemeet ginn an der Fleeg, an de Klinicken a sou weider. An op déi Akte baut een dann e Profil op an dorobber eng Ausbildung. Mee dat mécht de Minister net. Hie léisst alles beim Alen an hie seet einfach, jo si hätt jo gär ee Bachelor, da sëtze mer nach ee Bachelor dobäi. Dat ass ewer nit d'Léisung. Et muss ee wierklech hei eng Reform an engem Goss maachen, eng Reform mat Kapp a Schwanz, an an dat mécht hien nit. Mer wäerten eis op jidde Fall dofir asëtzen, datt e seng Décisioun nach iwwerdenkt. Mer hunn de Minister och an d'Kommissioun geruff. Ech hoffen, datt en deemnächst enker kënnt. D'Educatioun war fir eis nach ëmmer wichteg an ass och wichteg a mer wäerten dat dëst Joer definitiv nach méi an de Mëttelpunkt vun eiser Politik sëtzen. A mir bleiwen nach e bësse beim Liesen, well um ausseruerdentleche Kongress vun der csv zu Uewerkuer goufen d'Statuten iwwerlies, zum Deel ëmgeschriwwen an duerno mat grousser Majoritéit vun der Assemblée gestëmmt. En ausseruerdentleche Kongress an enger gudder Ambiance, déi de Renouveau vun der Partei confirméiert. Mir hu kloer Lignen an d'Partei erabruecht. Mir hunn Eng Aarbechtsaart a Weis, esou wéi mer zesumme schaffen, erneiert. Mir hunn den Zuch erëm op d'Schinne gesat, fir 23 do unzekommen, wou mer alleguer zesumme wëllen ukommen. Dat hu mer gemaach als Ekipp, dat hu mer zesumme gemaach. Et war net ëmmer, soen ech, an deene leschte Méint ganz sexy, wat mer do gemaach hunn. Et huet een och net ëmmer eppes dovun héieren, mee et war awer absolut noutwendeg. fir déi Aufgaben elo hannert eis ze kréien, datt mer erëm als Organisatioun dohinner kommen, wou mer wëlle sinn. An ech mengen, datt mer elo haut mat dësem Kongress déi Etapp zu engem groussen Deel awer kënnen ofschléissen, fir eis erëm deene Käraufgaben ze widmen, wat d'Käraufgabe vun enger Partei ass wéi eiser csv, an zwar de politeschen Inhaltler drop konzentréieren, an deeër wäerten an der nächster Rentrée eng ganz Rei ginn, déi mer eis unhuelen. A mir wëllen och, an ech soen dat ganz kloer, déi politesch Theme mat klore Propositiounen a mat kloren Alternativen besetzen. A mer wëllen haaptsächlech och eis Themen, eise Kalenner op den Ordre du jour vun der politescher Diskussioun hei zu Lëtzebuerg setzen. Csv ass eng Partei, déi lieft. Mir musse just eppes maachen, an dat bieden ech Iech alleguerten, Kommt, mir stinn trotz allen Meenungsdivergenzen, kommt, mir halen zesummen, kommt, mir engagéieren eis, dass mer dat Boot csv no vir bréngen, well zesumme kënne mer vill leeschten. Jiddwereen huet eppes, jiddweree vun eis hëlleft mat, an zesummen hu mer vill. An da sinn ech och iwwerzeegt, dass mer dat Bescht maache fir eist Land an dat Bescht fir eis csv. Vive a villmools Merci. Zesumme si mer staark an nëmmen zesumme si mer staark. Zesumme komme mer virun an ech bauen, oder mär bauen als Fraktioun, mär bauen als Partei alleguer op Är Hëllef, Är Mataarbecht, op Är Erfahrungen an op Är Kompetenzen. Ech soen Iech Merci. Mir sinn eng Partei, déi no bei de Suerge vun de Leit ass. Mir si wirtschaftsfrëndlech a mer si sozial. Mir si klima a mir sinn ëmweltbewosst a mir kämpfen, datt fir all déi Leit, deenen et méi schlecht geet, well mer déi verschidden Aspekter vun eiser Gesellschaft als Vollekspartei betruechten, well Vollekspartei heescht sech all deenen zentrale Froen, déi an eiser Gesellschaft wichteg sinn, ze widmen. Mir sinn net rechts, mir sinn net lénks, mir si bei de Leit. An dat war et dann och schonn nees fir déi sechst Editioun vum csv Live. Ech hoffe fir iech et war e gudde Cru. Mär gesinn eis erëm Ufanks November. Äddi, bis dann.